Wege mwanjwa ligereri na ne karibu sentunde iga yomweli yetu ni agatembe ase tokonyara kwa tokoligereria mange korengi kwa bere gukubwatia matuko 15 nomo ayo abeire ase to abeire gosaba ndebimbe abere gukubwatira ni ase merobali yokurwania mangana manyikatemna gender based violence na lero litukolio mweli 15 na limo the 16th day of activism against gender based violence na elia bali tuko likobwatira na amone litukolio bwene bwo mwanyabantu sensengima was a human rights day litukolio gochengera obwene bwo mwanyabantu na kero kwa na igorio bwene bwo mwanyabantu omundu taiyo obwene tekoerera buja igorio bwene bwo mwanyabantu wetani umuntu manyeterichiko negega tonya akabato kwarigania omuwakiri Wilkins Ochoki me studio tonya akabato kokwanira igoro yobwene bwo mwanyabantu ngaitu arule igoro asense mo yobwene bwo mwanyabantu ngaitole nane ngaitoro chiko chia wakiri karibu mbia mono sana nama kero konyara mutaranga nyanga ite studio elimu awate moina ali the other side elia talia oligo jire konga sana Wilkins Willis kero mundago sama ko bwa bana ikwanira ebeka chenguro it's amongst the first names of course in Koleda kulia lero tinga ito santo cha kalio keso kuligele bwana bwa mwanyabantu taraligereri igoro ya amatuka ya 15 alimo aya bere agendere igoro ya gender based violence na nkolengi iganga ya gender based violence kurwani gender based violence no kurwanira obwene bwa bali banza chinde bakondererigwa aba bakonyara ko bagwetera gender based violence yiga amangana twabeto kwa namangana FGM twabeto kwa namangana FM side abonse nabantu bwanda takotwara obwene bwabo ingi kwanya riko thank you ranyale ko bagugo kwa na assessment ya igoro ya matuka ya tano lima ya kwa rito kulia lero gender mo ligereri ngoma yongeri yogi ria tumana ne chibicha ndira gikera na buja igo to kwenda mutuko ko masinto ligereri nga ningi kyanyara ko bakaba ko bansa meli ndi studio tambe na ya Gitembe Television ekionga Kiamamogusi. Hi everyone, my name is Abbas. I'm the only supplier for the Orange label. It's from Canada and it's a really high quality. We bring hundreds of items in this label. We have purses, household, blouses, t-shirts, trousers, jeans. And we have number 1, number 2 at really affordable prices. And now you can get them from Mama Tefi in Kisii. Mama Tefi Mitumba neduka enene yekonia ebinto ebinge aserigoliye insekegema mbabwate chibels au cha mitumba buna baby lights chi curtains ne chinde chinyinge echo chiri cha grade 1 kurwa sense ya Canada tibweba nkurwa bale obosemya guchese bali bagwansa obonchereri obobwa mitumba igoba gutuka ase amagacho a Imperial asense moya nyaro gose ground floor ime mu Chokisi
Mimi naitwa Monica Abedo Rongo, abiroka akao mzigo kwa Mama Tefi, naenda nayo Rongo nauza. Mama Tefi ni mama mzuri, tumekaa naye miaka 3. Obro mi kende de usa maber, ibro yudo gi maber. Oro Mama Tefi en mama maber. Kata ionge gi minyalo uso, to bro chungi malo. Atakuinua, atakupea mzigo, utauza. Asamange bakiri esime 0727081605 Boigo 0727574835 Mama Tefi Mitumba asamagoli amaya oteyagie oyo nende Mama Tefi gachira asamoro ko bakira kwanza ngambia mono asinge njumwa bwatranenera si biashara bya Mitumba singa kiyere ntambe nande togandirete ko bwatira namo na ino Mama Tefi gachira seri tukoli ya ko batebinga bamentri mesige menga sobonge mesigo ko Canada ne mesige ende ko China teli ko bwati ngambesa kyo bwate chirio bwate neba ni 1500 neba ni 5000 incho sema Mama Tefi Mitumba elinda nyale ko bagako bawo basemi wa Mitumba. Getembe Television ekionga Kiamamogusi. Enyagitari ya Nuga Best n'enyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando aoya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero eyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia hale nayo obokoreri wa Nuga Best nigo bole obwiguru mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaligiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuke miyomo chubo songo ase nyumba ya Ouru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nja samarieta nkoro kwanongaki ana rwaleta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yale ngo mubero nenta manyete na wenete asamange bakirisi ni gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Getembe Television ekionga Kiamamogusi. Mwanjo morigero itogusaba okwabira sengencho twachaka buya eliogiri kanjira lyanya kabalia koleta omochando kolende tokogendera konya ase twaikire ase tongukwenyolia tu togukona no mwakiri Wilson Sochoki tokuligero ligoro wane bo mwanya bando na ko mono ni gotokochakira kubwa amono igoro ya emero billion cyanya ko kwani ko sama tuko 15 mo aywa ko rali tukolia lero igoro yokurwani segichigenga otechenda best finance ase tokochaka no mwakiri litangan kigima aranyar kabaga kutigere dinago tabinga
ninki anyare koba gosa assessment ya nereri gore amatuka igata nalimo gochia se iskali mete nabaranya goikera nabone na mbone go tra understanding abya pi ngiki ya ganda ta samatuka atana tuan ya to kanitenga there's a lot of gender based violence ase mono monense yaito ya Kenya baga set aside amatuka ya 15 mo yogo sensitize abantu yoko batabinga ki ngakibagwenda gakomenya ebinte binsa chinde bigokolekana kuumizana nyomba the FGM nebinde kabirebyo abantu mbalense chinde batanya komanya bago keiranga kawaida aidha kogoserwa godulumiwa busebinte kabirebyo akanga tigato teme ko semia abantu banyare komanyanga nkikia of course karoto kuligerere mono mone bago assume ende bante ba ombetinga gender based violence ye mono ne ko baso kuchia saba subati lakini karokora nonye na basacha nsachinde na barabu ngodulumiwa bale etotali gokwana because karojo gotabo ngo ikaranse ne binde kabirebyo but umboli it was very well organized na role nonye ni mo host nonye female leaders studio ga mwakwanire days chire about nainda abantu banyalire gosoma banyalire komanyanga kya abantu bago chikomenyanka nebinde kabirebyo buno wate gukwana wakiri abantu bange ngote bareka rogotanga agenda abantu bange bakunyirating abone ke community agenda igona basubate na okonyono ne list ka ya tokere nga tindo agenda aga no batinga ke tikina karakyo na ingibwate effective obo stereotype fight against gender based violence ndachinde ntento bwate omo rwanlio ya mobwa amangana igabu gosomo semi mobwa mangana iga agenda nerego tabanga space no anu musacha karago seiru ago chikulipoti ngogose ibo boli gote unga sikachinda neke maana kabisa because kawaida kigusi musache bindo mbiraga ale ko benda ko report yako basi umulinga nyomba gosenka nare in charge na inde genda ngota bole no nyankora tole no nyene chipati list jiri baba tanga agenda top up nsajinda senga jaba sajo ko nyoranga bara bange no nyene nominations yechi gender top up meaning na basubati bako ba nominated but gender karoto kuligerelia sege songo male na female ondo bwensi because mono na ile tuanyora abasacha nsajinde baso bago abasajango bagwate mechande menge sana bago safa it's only that thing sachinde kero kende kiaberero musubati eliyo biri ko bari nyinge ko gwekero musacha abantu bago siere batanga oyo ne yale ngekale kwa hakuna gwataire ngasika chinde akero to kwa ngapaliga to wate ba to wate me studio abanga bari gukwanira go story gukwanira ya femsite femsite ne ngenda kwa kia beide asa chinya bo kia beri kweli bagadi sana kwana terase oyo kana numura ewense akanya kabuga kumodi mwanye ndiko banya kaba wale kale international disaster parangi ene kama kia bonga obwene kusira ibachia baswati cheunde likira ase bago itogo tirege ntege ko ngache femsite ko sobo itogo baswati ase chinjira chitaro chikaini ko chinjira ko nyara kwa rasa kanga ningi ngiora nyako kwa ya egente femsite it's very unfortunate in sachinde bintu bibyabo because yo natural kawaida urata ke goitomo but in sachinde tuarore arise even such incident chiavere chinyingake na inde bado nchenda iranerenga tuatabire femicide is easier gotabanga femicide ngana basubati bago itu but still na inche bado ko insisting anonyana basacha ngo itu bale because it happens either way ubogi mabo monto bole asege songo torata nga sacred mbugwenda tagosikwa nonyene ke gusiko kale monto tale goita monto uitera manyinga so that it's extremely unfortunate tegwenda retiko ikera buno gotabanga femicide of course chi incident ne chi nyinge sana chiko ba reported kerali tuko media ko report mulega kerali tuko so that tegwenda retiko ikera iko naenda abantu baito no muntu nagosa ngotaba tole nkorora tole nonye social media abantu bagotanga tema
mako walk away. It's not worth it because abantu abange no nyambali to kolere bina koti gali waitete no nyana baswati ba participated in the femicide. Okonyora nsachinda abantu asege songo ba regret a lot munda ko tabati manyeti ngere biane asebire ngere biane byalenge nsachinde kina paka kile process no gosibwa ko baime taligento kende ko turachengere gosota benga negentekia yuko nchenda plead n'abantu baitonsa chinde nga nonye to gotabanga ngo punish tole bantu ndugwene tikwa kamwana obande ndugwene tikumizana nsa chinde nabora ako muntu nyole nabwate underlying condition kusina bwate mechandende asirerani and by the time obocha kueleza yairirenga kiu nayo gwachande kironya abana bale ngororo bachandekire and the real victims na gotabanga muntu itiru n'abana nsa chinde n'abayiri no bago chibachande kamono ana akara bana togoso ase litukulia lero limaitana litukulia human rights karana likuligira nanyaranga ekirenge kaneke litukulia lero kiringa our rights our future right now, our rights our future right now nga boyane bweito nabo mambi ya itolero omega na ido bwana bungulta ke ko postponed obutakere ko babone gato bumenye bonde ke kata mambi ya iko nzachinde akarto bwana gore ya human rights ndobwate rights kolengana lichiko lakini ndobwate human rights eto bauti ya ronza chinde ya rights echiaka waida na human rights ne human rights ne rights go define ne gento turatebanga ne gento kere very very wide nkwane the human rights bisababu lero ne litukolia human rights ne chi and nganchire ndumia leta rights because inda isirire kwana ko kusi oboene wa mwanya bantu the first human right always is the right to life nga otwaro bogima bwao noroche katiba yaito karokolgere liko article 19 20 paka around 50 those are human rights 49 and 50 jigota banga your rights yakarobwatire karoko irukoti ne bindega birebyo we can even classify rights bunachiri right to information, right to dignity, right to yogo savanchiri nde yonsi atake those are human rights. Rights inchire jichinde kwamboli what is the distinction between rights and human rights? Human rights inchiri yani ondebwansi nonyene chiko litaire kurwa sole umuntu tagocha for example ole mwanya bantu for example karo exercise your human right totaba even the right to worship is a human right, the right to life is a human moyo onde tayo oracha bona tutageri komenya noroche bona and then there is other rights when I want colleague Sigetembe TV, you have a right to wakanwa, you have a right chichi right that come for example with employment na akaro rights go chago karanga litukeli ndu bwata litukolia human rights likoligera liwa ikokoragana nga challenges njiro wocho achieve rights yechikose kwabene kinga mwanya abantu kero mundu nganyara rights yechiga chinde challenges chiro ro achieve rights yechinjire chiko chese umuntu potambe the first challenge always insechindo konyoranga abantu baitumba manyeti nonye whether these rights exist okonyoro umuntu naba anonye no kogenda ngango chiale gusasima tamanyeti ngana bwate haki yo kogenda gusasima nkorora kwalengerira kale nonye ne binansa chinda nonye nabana bechi school bali bagotanga into nabana besa batonto likogenda okora matemu bosego soma litukulia Jumamosi insechinde bantu mbali kumanyanga that is a right yoko worship abana buna nonye n'abayisilamu ensachinde nonye nakaro bako sasima bako fast ensachinde muntu taliko chiyo manyanga nimbwate right yoko sasima bosiyo gukora bunangwende tokora the first challenge of course tokonyorangine linga bantu mbamanyeti ngambale entitled to these rights na serikali yaite wenda to protect these rights abasigari the politicians even right to dignity yani yokomenya buya no kwa maskani ali yao ne right nero bantu sachinde bako bataliko manyanga ine right no nyene provision ya services yechi serikali karo yaite tax cheto bose ushuru yaite wenda to
provide. We are entitled to those things as of right. Ebinto binde nsachinde ndoli komanyanga once yakoro to waka na nonyen taxes serikali ne wenda ta go provide ebinte binsachinde bago chibado ta bingango provide very free primary education to some extent kuna bata kuna kibaki ya free primary education abana baito bons pimbo wenda ta kogenda gusoma but nsachinde konyoranga bantu baito mbali ko understand so konyora wametulumiwa aso gutamanya nsachinde na serikali ko enforce ngutwalire challenges yake. This a topic that are very wide. Na karogoligeri ase bagatabanga wose kwinya gatabakananga onyetura manye right yao igoto jibugati. Jo ni ntshater agenda report na nyiro ja sentanya gonyo na nesa ngoje nse ngo bwanta kotebi wasino mukenyo kaweje no bwanta komara sange ni right yao wasina ke bwanta ko bamanye ni right yao dinanya ko ba kuje exercise wa sache bunombo ataiga buna torega naye tore studio ga na we bintombire torakwanira abantu baitonsa chindora nyore monta atamanyeti nga ne right yae nsa chinde tali 20p toranyore na tuchite school togaike kiwango gete tuka understand binto gete because there is a lot of binto bigo koruga abantu baito batamanyiti so it's a ndatebenga ne gradual process but abantu baitomba wenda leta kumanyansa chinde just like they saying ignorance of the law is no defense ntugwenda kumanye bintu gete na into nganga kibire banda chinde serikali ngo bwatranire sa kobeka mangana a policy siko se kwa ni ngakiro mudana maito bwana bwae egara yanya kabako ke ni okundrelibwa okwego kurukanta chinde nga umuntu akonyoranga gusoriana nigu gose obwane bwa gose rights cya bere violated ngako batamanyeti egati tamikiro birinsa chinda serikali ko imuke kwane kinga abantu bali ko ogwetera so gutamanya biro ga kara bantu mbara oroko nyisiko ga umuntu naba aroche kapsa naba aroche na unire gose naba tamaiti ngana unire monta ko chakutaboka paita mango chakutaboka nyanga gose na unire gose no rights cya bere violated ko nyiti too late. Ebintombire bantu baitonsa jinde batamanyeti like now the 2010 constitution injegete gatabanga tugana basacha tole gatabanga mwana tayo moisike mwana tayo mumuro mwana no mwana and for example ngo mwana ndo bwensi na bako inherit ya maliza lilikaruma daba kusietu wala batanga moisiko nyomire tagocha oklemwe gendo korunka to some extent some of those things abantu baito bachakire ko bimanyansa chinde konyoranga mbama itiko bwati buya out of ignorance mondo daliko chobwati bose unereri wenchera gete of course chine ngota batolenga mwana muiseke culturally ko rukalega rutwale ko kinanga muiseke kanyo miruta bwana diko chanka ko bwati ebinto but bona there has been an increase and no matter no ligia bakili bose 200 ko gicho muiseke achire guseina tabirenga ngege ntegene gya tata there is nothing to rakole ko giche very establishing ngano mwana mino ale beneficiary are entitled to an equal share. Some of those things na bitoko tabano biya chakire abantu baito bachakire ko understand na ndo bachakire komanya bono but irende ese chiko mune ega tobne ki ngola gigara kina abange partner bakirenga ne chiko lia 2010 nya baliko giete balinge banta bange mbaragi anchira no ina babanyene ditakire ko pene bitia banyene muna baswat tumetinga ko sino ko stereotype kwa itiko kaswa mono yani acceptance na error asomo kwekana munanje tabembwata mitona baisike baro abange lakini na komusana na na karogata mabwana baro bwana ne one wa accepting bagwana rabo jabaye no monto kuna beneficiary to kwandele succession matters na bwate right yoko wewe right hata wengenjana atigero mwana minto ebintebi but imbu yache abe involved atabenga kwa gunarenge bose tintageti ya meninde awenga ninde entitled but tin ko irano nyinje say to I'm lacking my sisters mbaracha ko tabanga batagete kende because they moved bamanyetrenga they are entitled to it some of those things dogo take for granted yo honoranga bantu baitonsa chinde bamanyetinga kivinto na kine nande ngote ndani sa chinde ko ba need by need basis za chindo ko nyoranga onye kale buya sale need te wose need tra cheli re personal literatura a cheli yo kon yo koligi
batrinde kerera to gana ganye tini right ya na ba ko nyora nike maina na egendo kere kende ke gukwaneka nga asenta chinde so ba ne bwa gose ese right ya wecha kerete na bako nyongi right yo ndino erete gose right yo ndere erete no ya wecha kerete amo bwi kana utachide ne liko nyora nga umuntu anye tote gose no mwana omwana naise tote gose na machato kire gati omwana naise gose gati ya bible tato gose mo bible ona tagete gose mwana ona tatu ara bible bonsi takini bible mbabwa to ba ne bwa babo kero mo bible aber ko bwa na bonsi mbabwa to ba ne patagete ko omwana oyo iga ngaki contribution yera ngaki ko badel tu tese dichiko whatever we are aware my right que somos achinengo karoto kuburkan baba tama translating ngala takere bokongwake but tingo exercise my right nchake goika pakangi infringe on your own rights, and I'll bring up the issue yo bogima. It doesn't meaning you know, unless there are exceptional circumstances, kimanyete nchake goitanga I'm exercising my right. Kwa example kiabana especially you know where maybe Bible batamenya tiamo negende kabirekyo iga Kenya bado nsachinde vantu baito mbara ekaro moitaine no mukungu nsachinde that issue of co-parenting abasongo na abantu bande teraba accepted bujego ngabano waseli yo mukungu kumoseli na abana baye that is tegwana letiko bayigo so that abana ordinary limba wana takutwara for example fatherly love na the parental responsibility is always shared nsachinde na boranda angilito jito kwanera story ya abana and child care but even in the United States nsachinde no bomobe otate kwa romano you can do again twako kanga supervised visits nsachinde ga Kenya ngo jito letu assume sana about even via access you know parental responsibility okonyoranga you know parents umuyiboli yo motatagitiko yo ndo mwana ibine binge sana okonyoranga umuswati ulirwo mwana tamanyitiye so mwana yakale gosomera nsachinde umusacha usorura America kinangere twale go exchange emails ne colleague ya negoro ataida ko ro mwana rakintanya wakana no nyene shilingi umuswati wako boli otanya wakana ngakyo ja ko mwana ne binde kabirebyo so that ebinte kabire bya abantu baito mbagwana ko bi understand exactly ngaki timedo sana koira ne iru ya pati ngaki bigwenda ko ba applied no agende muna bwachi wata banga lichi kwelireli nene gose ese koligeri human rights echire chingale echire prod na nchiko nyara kaba exhausted ngwana ya moko tokanda and just to explain well if I got your question right for example ndo bwate freedom yo express ngana bongo kwana kende gyonsi it doesn't mean ngangi chera woseno nyeni numo bwate right yogo as a business freedom of the press it doesn't mean ngo chera or you know or amumuntu he has a right just because you have a freedom of the press or expression now what the right to interfere with his you know his right so that in as much as you what right your biashara ya press ya freedom ya expression it doesn't meaning that right oyetumie bobe totabenga kora mumuntu posenga you know freedom to you know walk around free doesn't meaning ogendo bande o trespass so obole mobwa bande bose biashara bya bande unabona ndo bwensta go chatenga getembe FM ye nkisiere nimbwate right yogo so imegao so yoka na ninda do kwana nabantu pako mwalike otware topic motenga ngukwana mole na right zinyinge chikoba chikoba challenge saba na inchi mono ne right chia umuntu oriyo kagire kabangana bwatama mu cyo accuse person ase karbanya ko bakuirugo se babwatiru asoko ne ramuna chi kote chinyinge se pesa time unfortunately na nyorete was in one of the cells nkanyoranga amuntu naro robere cell emetinye vere na tanya ko irukoti lakini baro rekoti gabo by that time
nga nogo chika ko rwete go sine stato mu abonga tairu ko tia berega pakanya romanyire nga watomire tabitatera igo eso kolire kwa nabanyaranga nsachinde anya abantu bali bakunderirwa mono n'abantu aba bako rokungate accused ko se bali babwatire ngatinga kinda babeke say na legal language abakagirwa abo aiga barabwo bwana ubwabo ngakiboko bate find which yaliso konyara ko mwana nje uri potambenga matomo tonaro ko bwatu oikuali o diba yako irukotini obwatu kwa kego nando bwatu ebintombire biko koreka kasi jinse mechi ngora ngiyo na rese human rights ba yiri wende under article 49 ye katiba ende togo saba abantu baitonsa chinde chikatiba nchi yaete tikuno ikole simene ko bwate na bokorra nga article 49 nkego teba igentege tangani musigari na wenda ko tainga nkia ko bwate ingo ko bwata ko ganga utaongea mbele bago chaga na wenda te introduce atabenga nje muntu gete musigari nde namba gete na achire ko bwata bago ko ile station na wenda ta ko book na wenda ko tabinga no bwate haki yo gutwara mu wakili nzajinda abantu baito konyoro imukibu railway station egentege tangani ago taunga like statement ino bwate haki yo gukana utalike statement noroche na ende no bwate haki yo koirwe court within 24 hours obwatu lero chise chiga bono igere sa 2 na dakika 10 totebe na dakika 9 by mambi onye bago kuline cash bail was a bond mbagwenda kuye court within 24 hours so akora ngo muntu dale sell ama tukonga ne lesson yako so miwa that is illegal era against human rights ye chito kwanda daiko onde tayo owene da go sell for more than 24 hours maybe bale ko taba nonye capital offenses biritu bale ko taba nga murder treason robbery with violence ama tukayambi bwate cash bail ne chibond igo musikali nabo akoko cash bail kara ko bwatire immediately osoke ochigocha court because the main thing ba tanga insachinde no flight risk ngora we bond to chigocha court usinoga endenka ekenyoronga your security is threatened na kinsa chindorali ne bond so abantu wetu tikabamanyanga ekaro kwa bwatiru na ndikale muntu bwata basigari ndikale kwale kwa abantu ngo musigari osomo chief oyikuru moino aba mureke nyoro batama muntu tarabasanga na bara kubwate bosaiwa that should never happen again because wale na abantu towakana n'ekibese chetu nonyino musigari nintu toko mwakana our taxpayers abasigari bagwenda ko tosaba na musigari tabwati inchera yoko manyanga no le guilty sajinda abantu beto bagwasi umwe karo ko irunga police station ngakwakorera makosa ngagwa siru bakuminga na indenga kwakora gwacha mambe osemara go abasigari mbaboneta ko investigate bamanyenga kayobo maena bole bamanye ko ira DPP omanye ko iru court na initially bandekara bakabwatiru mbaga itiru muna corona getirangene police na renko moke wakanyora abantu bago itu bari irinseiga bago itu police ngayona te matinga ekekaro kinkero abaise umusigale yako bwato ndo bwensi ole gusioto tegerreterero my brother amochani yago ake gendo ire P3 mosoere ndobwate intano affairs y'abasigari ndobwate aipoa agenda bwatu njirimbwate binango defend abasigari around bane batano bakoleta amagosa so that babwatire musigari tabwati haki yo kuninonye ne kiara tabwati haki yo gwakonde bwensi ndirikale tutale ku abantu baito batamanye debuya ondo bwensi musigari tabwana de kuna muntu nonye no gukuna so iga bona karo nzachinde karo musigari tabandi go kuwaka for example tabandi go kwaka tabwana to kunikiara ndo ko resist arrest na kungoro ko se karo tali ko cooperate option kia basigari babwata of course mbata balenga you can use reasonable force nsachindo akonyora umuntu ngango tamale go chiali umusigari umushoot kurumaika that is not reasonable force a murder was a manslaughter umusigari onye ogotama
atwasti abana to kwa kalendari sashi ko tari ko kwa ko tama bwende kutanga to tama so that I apprehend akoire court yo face justice because already no nyota banga ko kosa kwaringe court terago judge turagendo igwekane utoke na makosa so that sachinda basigari ngotumia bale of course abantu ngo resist bale sachinda arrest that is an offense. The offense in a penal code kurukunga resisting arrest you know when to bwatu agenda like statement or swearu or be punished accordingly but musigari ta wena gutumia nguru asomonto momo Kenya na ina we ase nkarengi tumetuna report rwalengerwa I think was na IJ Amnesty International. Yes. Rwanya tukubara ko kwana ngansa jindenga ase chinse chikibwate chibekirenga nechimo cyabo kitariko sika tutabwate maskani goro ya amangana human rights. Kenya ngari ngono ya ngeye se ya moya tali ya ngeye yo moyo lakini jari ngetanga no ya ringeze chijiko kwandika nganchibwati amaskani uchese obwende bwa mwanya bantu from where you sit ngayi kenyere bona igesa amangana yo kurana obwende bwa mwanya bantu. Twarorera a lot of abductions. Wono igana wonda asoke kuruga because abasigari batai maita asema asende bambuate nkwarora buna bakubwata abantu bako abduct utali kuirukot utamanyiria sole for a long time kawaida musigari buna twale gukwanira gana wenda gotenga magosa onarali Kenya bono igase yaikire twarorere especially after the Gen Z demonstrations no nyambono mabingo somanalenge gaseti yegora buna abantu bale kwenda Bomet kurunarok Chisubaru chigatenena chigashuti amagoro yegari bakarutwe gari manyiria sebale you know lately in the past 1 year there's been a lot of violation of those rights chabantu chiritokorokanga you know those are fundamental rights because the right yo komanyanga ki freedom yao because onye kobwate right ya freedom ondeta yobwate haki yache akobwate akorusi woseniga akorute Subaru tumanyiria sole ya chakera kwa a lot of that nkwaroche even prominent people kuna Alfred Ketere former MP anandi akobwatu kurupara muga suigo lekera kanisa Jumapili so aina makosa manene sana na indento gwana de gotenena kuna abakenya tuchake gotebanga this is not right because banta bambali kuiruko tungwarocha mu muronde na yare kurukitengela bali babwate tubabere okogenda kwa tumanyitia sole ogachire tubosaigo na case ya abduction na yijya mo yo koligero gense ya Uganda kisa pesche bwate tubosaigo egaje gotoka ngotokire se ya ngotokire Uganda se cosa gasikire etc bono egendo kirikia beta Kenya you know kisa besije no muntu manyire no nyen Kenya karai arega there is no way the government era nganja manyetenga kisa besije asare because we are high value citizens was the people of the republic of the world it's very unfortunate nga kubwatu bosaigo abe abducted airu na Kenya for a long time no nyolete bintu byale kwa Rwanda Somalia you know to the refugee over a long period of time abantu bagocha kubwebisa Kenya banyoro botamero you know safety in Kenya ekero munde kabira kisa besije akubwadu ku Kenya bosaigo you know president when we respected ngwaro chino nyamba Bashar al-Assad achitaka you know asylum Russia ngwa gwara maskania as a former president so ekero muntu kuna besije it's a big blot as a Kenya ngatogo tiko monte kabirolinga obwatu you know oirwa and another incident ngo gweta aba Turkish citizens get na baroba babera abducted bakaba deported bagochu you know aina magosa sana and the Interior Ministry and the security agencies mbagwenda bataiwa bakenya such incidents in Uganda tekoma echichimbe kabisa nechi you know omuntu okubwatu tukwa abducted bosaigo you know kwagenda kwa bisubo sengai tulikoye gundagera tulikoye gukende kwakachuto bosaigo na kero chinge ngolenge mokonyi bo muraibo nse moske professor Kithure Kindiki aliko igeranda chinde serikali niko anyatu kabaka karekana kako tebanga tofauti teyo kati ya abduction na arrest na kwa ngani ngwa na eko revision ngete kama chiko sokanga
Sachinde formula te yoko bwato mundu mnabone arme dikateri ngabwa muskari dikateri ngabwa twe para igoro ale kuru kanisa naye familia yae akarushwe galime na bakurete kabisa egento kia gwenda na abango bwata bayingora ngaki umusacha koje kuresa abana bayingoro bagwente ko tikabose ngataje kona ari to bwana na kekyo umaite in developed countries egente kia ntuko kora tule gono ina basigari no nyankisi gango tema bale bagotanga ki nchema nyango kuri bare ngabo office ya nemboli nga musigari kiyo bwakera manye CCIO tumwakere simi mutainga nkoleta ndo mutejo one nga chinsa getengo chande nere that is how ibintu bibwana takokolekana umuntu you know on the bwensi umusigari yakorangeri there are better ways to arrest your moto professor oyitoko tabanga kiture kindikine professor ya law osomete lichi kupaka osomiri abantu bande international law teteire pake president in the Hague ekarago cyo chaka kukwani binteka birebyo it's very very unfortunate thing siasa na be commence umuntu nonyene uyo mungaini kabisa understand it bintu achake goncho kachake go defend ibintu nonyene rama itenga nevibe because abduction cannot be an arrest. Abduction atocheki a dictionary yoka no kubwata umuntu ne chinguru without his knowing asa kogenda na from the definition kwa rutanga nigali goro yoko ba arrested because ebitambo gro ko arrest umuntu ngwanya ko bagatanga ngo ikobe ni form ningi gakora kiyo ko be arrested intajinde sa abduction turko tubwat no time yoka tabunga ngiyo abduction de no na ba ko arrest mbari ko so wa abduct turko to actually gara ko arrest na wala wote ngaki no bwata mu wakili ande togenda na aye station so that no nyani chanyo lekende uno mu wakili yega sinyole ga sinda kolente benga nimbwate nkonyo mtejo ne because you know nyetingo ko ba ku station ngaro bwatire nkirende nta kolega siane nereli so that no nyani ndo wakili na tonyole gasi so that abantu baitu na bango batayenga go kubwatu onye go bwatu mu wakili ko bwatu musani mu wakili lebi no nyino musigari wenga ki article 49 ngo taberenga I have a right to representation nimbwate right yo kwana no muwakili one no muntu bwe familia na akaro to gendo kwana to stocho ko danza meiga ya mangana ya production ndo aroche umusike yo korkunga na reminguna chinga kinjira ta goro twe nyumba yae ba akabwatu ya begete ko suna nerbe ko manyina ko tanga ba abducted akaba quote and quote poisoned muna tabeta arafu akaba deported the same thing to arenga angachi ntunda ibere ga bantu bakotema ko swa mwa oyo ko ligero president Jimmy Wanjigi by force bakaba go jarba ko bakota go nyumba yae gigarunga ke ko ba define Biguna matiangyo mintole ko mubwatiriri ndata ko so in this story ya buya because in arengo charo exaggerate sana especially on social media but into nyoletenga liya basigari mbachete muhayamba tagolete I think that is an exaggeration now what the orders now when they were compensated because that was an illegality Jimmy Wanjigi na remba agenda muhaye you know sometimes siasa ye ebintu ne binge sana ratoroki na ndo bona buna bachakire ko twara chi handshake eji don't be surprised ringa Ruto na Jimmy Wanjigi ngo chaka bale ko handshake ninde bairanirane manyanga kwa tesa abantu bande he may go to Wanjigi because last time twaro che uru ale koleranga achire muhaye ko ira chigani busini cho mwana bueno after president yachite muhaye things are going to change of course arrest bale ko effect Jimmy Wanjigi ntuma tena kabwate nyomba kete basigari batari kumunyora na wade banka era very safe batari ko chibamunyora it's only that Red you know is a public figure ebintu birinkoberera bira abantu abange sana no muntu kawaida chinsa chinyinga abasigari ngo ikabale chinyomba cy'abantu nchimbata abateja bane abasigari bakire chinyomba cyabo saa 8 saa 9 cyabo tukolite baraire bato murangu bamote bitoka inje bamubwata it's only that Jimmy Wanjigi mwaye bwate CCTV ne chikamera nchale ngoro nere by virtue yo montale ye position yaye you know
chikamera chigasoka nege kwere but kinkobera kere almost everyone nse chinda zinyomba chite asengejo chibwate mirango ebere aya barago baratagore bakonyore bedroom njimi na bako murango bagasoka gocha isiko but jimi because yabate nyomba nene maybe na bwate CCTV monitors nini chiko monitor abantu by the time bagosoa osoire ime ubisire so that is why nse chinda ko publicized but wena tikoba igo musigari umungaini no musigari umuya enabanga ne criminal unless no monto o post a risk yobo kimabwa abantu bande busasa abasigari nera barachaga okorego umuntu tu you know como ibyo bitengo ko bintebye bike abantu bakawaida umwalimu w'abasomyi utariko chikotamatike gasi yae oyino muntu wenda nonyana aba MCA politicians omo MP kajago chikogenda paka agende bunge paka acha matanga ekenyo oyitari muntu na limit criminal cases yoma tenchibwati chingaki umuntu na toko lietete JM Kariuki 1975 Tom Mboya 1969 ekina na ogeko iguru na indevasibu so that agency teyo konyoranza chinde abasigale beito bagutumia chinguru cyabo bobe bono na yonse kero togandu begero yonse nkonyorole nga nza chinde kero gose amangana yegayo yokuvuga tukomo bwa monoge siasa ne erupolierese ichiko gose no gutumeka chinguru bone se bali bantu bali bwata chinguru gutumeka chinguru bobe because iri kale tutaranyore katibeye riri moya bwate gendo kiri twale ko detention without trial ale go siba babura ila Odinga na Mwai na Tariki Kibaki Matiba na Rubia that was allowed in the laws Moi na wale go sign a detention order bono ige katiba to bwate abarai baito bagotema ko yitumia bobe it's one of the most progressive constitutions bono konyora sachinde nkorole no nyango beka bare chibindo tokoroka miscellaneous applications echinjira allowed but echiko tumeka umuntu ago choko bwato tagenda kotyo tabanga ningwana ngochunguzande magosa gete mubwate ngo mubeke but that is better kubwa kobeko umwana ubanda atamanyiri asale bono na ayo ya production arara nya majiri kaba interesting yake turagenda naraje jinza jitamba gatebe gusi na kero koligera se ensamo ya gusi togotambuka togokocha se ebina bia oboiti bia gose ebikore bia oboiti bia nya kaba biko ene kwase orogongorwa gusi sana yubwata nti county Nyamira mu county ya Kisii no yani tukuligoro omubire noro yo mu rusetigu kolengana ne aba sakibaito amangana urusetigu asichinza machia Nyambera gwatabagana ngano bwa chingo macho mutu binkore gino yani uko no boiti asenjira ya mose yende circumstances jira manyikana cases gose status ya cases cyo boiti asegusi from where you sitting akichiro chichire akaba korra because injobu ya kwanza Nyamira bia chakire oke yake but yakaro konyoranga as a panao around November Kisii court mbare just in around 78 vya bantu baitire Nyamira ne bwata around 60 nebi mwako mwose bya no bwako mwe mpaka bono iga because bali charged with murder bali ba kolire because into bwata manslaughter nero ego chiyaga and to the lower court manslaughter na so go itota manyeti you go by that standard Kisii indore a very high murder really premeditated montare ngerere tingango chande ko goita einere ko genda high court akabeke merobeli akaligio moyo einere yani kwebanga yotoranga 78 ngani sevire that is extremely high chikaunti chinde kuna Kisumu please chiawe karokora chiamada echikale around 30 Homa Bay echirense sana igo gusingo tababale ngo kurukarenga intwa bagusina bamerundo bwatuborogete timali bose tutaliko chitwasika obogima buya bacheka rokoligerelie binsa chinde domestic disputes mono cyomugaka no mongina ensa chinde mono ebina bito ebinge biko amangana na amalemo okonyoranga no bole mubole issue ekoleta paka mada netabanga no kurwana okubanga goito monto igo ebine binge sana ekaroto kuligereli statistics gusi actually ekobwati Meru
na eramo na Meru na Nairobi, because Nairobi arabono chikabira Jones Pinchoro na indene arebwate specialized criminal division igontole to some extent igoro sana asemada otige bibinde chi inquest ingogenda chiri asamo nzachinde karo etali determined uye gonganki ya kosio o death yomonto binango enda bire inquest na manslaughter wono virinsa chindo montale provoked awe defend na chiro chimbiro revinge sana, but because vire lower court totally komanya their numbers ina in general wanta bange bakwenya goteba kwa munese gusinga omonto ndebwensi oitiro monto mbali konyera gose togotinero ya mada na manesirota kwa mutito konyera igoro nge togotinero tachinde nigoro iyo mada noko banga gusokoro beri goito monto na manesirota noko ogoito otabangeti otatage kigoito tabwate motsi nsachinde mada etogoiro kase gesonga nga malice aforethought nge kwarengereti okabanga goito muntu enga kyo kubanga goito muntu nsachinde na bora mo threatening ndago tebenga ngochande gogoita ngokorande ngende ngoro mo ikorweduka you know ngiche nguno morangu ngwake ngoite einero made karo bangetenga yano vitamindinga ngango itoro monto ubwate birangera lingango itoro monto einere gochiapa mada nko babire registered ebona mada twa plea twa kolege tokoroka plea again ya onchoka yaba manslaughter na sota utakagerete usotabangete goito monto unabono ngimokyo moyo ndake goita bona igabona tolega studio bwe defend nayo ngake abunko abangete komita busuike nyomba. There is that provocation yagotoka yagotebekana butambe osangyo mongino omuntu onde vale segundo togoka compromising position utwa robororo mwake ekina betogo tabanga ki because inkwa bangete ekwatokera kwa mwaka eibono nere example togo tabanga ya manslaughter but yo monyore onyore bose no muntu ole no mongino bose mogako ogendo obange todabanga banga ogendo tigagende ochikoli yo moyo osegesire omonye kumubwati ko chiesi chiro ose mwaye omwake eibono mada eibono ngabone kwa banga kwa moita lakini umusangi gali o react immediately awubona nabotoko tabanga manslaughter chonsi chibwate sentencing ya life but chikoti chibwate ngendo tokoroka discretion na bekoligere circumstances ngaki yarenge na gege sekaro tokoligere gasa mangana igayo boitin chajine ko ratode bintu bikobwate nga postmortem go sekota komanya ningi kiamoita egingi go chikia priese kinege kyomonto yo recharge go sema sota na manda ndirego chiyeika for example umushahidi achate benga ki na koroche na gwage to mutu egesire noroche postmortem nero ne gwendete chete benga ki injuries cha cause death no mutu wage tu bono imagine nga umushahidi bacha koti batenga no mutu baroche ngo gwaka postmortem mwete benga ki okwete omoyo wage te hat torocha bono kineki ngeli so that is extremely important na bantu waito so that is the reason why postmortem ekobera extremely important ko confirm nki sababu ki yeteru because ebinambire bigo via collapse because one sababu egento kelikire postmortem na abashahidi birigo soyana obunabo necessity ya postmortem and because to kwandala human rights na rights no nyine chi trial tigabantu baito bamanyenge kerogo seire even in murder egento ngero tokolokanga victim impact statement kina kende gionsi aso monta so ereire ekero monta tokire na magosa bali bara affected neki nekyo totebenga familia nebwate haki no liore affected no iveru chibesa no itua ekoti ya matukaya nebwate provision dokoroka victim impact no wenda bocho tabye kotinga
amagosa ya bete ngaki ago impacted ngaki affected family yao onye no muntu bwe family wite tunwenda gocho kotyo tabenga koruweke kebaiga oyo ochire osabiro kwabera oirira abane skuru okolere gento gete tanya gocha instead ngo to threaten yale koru kende na keba ntwanya kogenda skuru ntwanya so that ye court ekerego chikomusiba consider gento to koroka victim impact ne bana assault ebinebye biketiga abantu baito bamanya ngaki victim no bwana to gocho eleze kotinga ngaki a crime ekiyago affected. That is part of the human rights to one issue yungo ndanye bwekani na eje ekinege kebwaterana tikosekia bwaterana timake osekia ari osengege gandata kia bwando mu ujumbe bwembakasi umusike babo wino na DJ Evolve igoro nga sachinde familia en victim member to na gocha imese family nga family tenese onye kwaroche DJ Evolve kinakeli babo wina achita akamwira nyagitari akamurikira abantu bakumurenda akamugolera bosene nyumba agakora kirege to make his life he said ngango take care of everything, which is good advice because one not tebe ngango sibore babo wino DJ Evolve ochire ku lose ebintu biri and to some extent even the victim bona ago chuosira and babo wino is one umuntu wate bahati sana because yonyo mumroli asira ngabono babu you know kere CCTV nja moro betika korasa ngana asibetu na ekamari gaigo ya mada ntobwate issue ganda chinde okonyoranga umuntu eito umuntu na arwarite was na bwata an underlying problem wakirwe kule ebona lakini wana ataenda utede amenya kutoka nga msachinde ngentu kiagaro kutalio kwa kwoko ega ese karabona mwite busibika ambira ngakimo kwandro ngentu mneke abuna obona ekoti kuligereri oboshahidi bwonspi and that is why for every murder trial oboshahidi bwo munyagitari na cause of death na kibono a death certificate yako vera produced no munyagitari yocha kinanke yo kya mada kiragendere bila postmortem gokoro because paka ekoti establish the cause of death other than that abashahidi kawaida oyo omogo semba bere mbali bale gocha batebye koti ngaki ntwalengo rekero postmortem yale gokoro bate bangantu identify tumobere no royo ntoski kireri etase postmortem report so onye kugwata underlying conditions na bogo sira na kinsa chindo konyoreranga pathologist ekare bine bibire nkontrole Johansson odwore no ale bali gosero gena bali the other pathologist kuna mtula Kilonzo Mbaro pathologist paka South Africa, the UK because insa chindo experts ngo differ by on opinion so that tomanyanga onye bago chiko pasu is it the underlying condition ichiagara umuntu osira bose no wakukoli bose poison ekinankere naro cheke kia former MP yo better poisoned to a sode embe that was found to be George Thuo to be murder no target to it's the toxicology tests chiagerete bali bakataunga ninu muamwa esode yo ose Red Bull ya causes death bana na abu akarato kwera na bana toche ase ensemo ya county ya Kisii wose kubwa mano mocho bosongo no bwate abana babakorogo kabatabuga team chiko student children dieta echokorane liko musana kulitumeka lakini naboto kulitumeka ebarna liro chichokora chire aso mocho bosongo bwana bwe chokora baro gumbore bwana muna mwanya banta kanto tanga human rights injiro no bwana bwe chokora mboro bye gosabu abanta batabuga team chibo anto tabetoranga batabuga team chisi bakwera na uchi nyomba chia tinka gereti bose ondenaro tabuga disobo unless no muntu tukute tuga butu because ndo bwata no nyen children's home because abana abansa chinde evale less than 18 years so that into bwate no nyen children's home asaba wenda kwenda ndo bwata abantu bago adapt abana nebintu sibinde sachinde bunebyo so that in Chombo because bosongo abana abunsa chinde nabasani bana because no ngo park ga town into manya ine na barawo na abana sachinde batabwati you know that love and affection iliye familia turatebe bagwendete gutwara there is a time abana siasa wetu tuacholete batebe tangango chibale ko enshuanga a story na street kids ngankomeke bali shuanga barure town baro arwete town around
chiwiki bere isatenga kigete bagatanga barurororo so that for me bali nabana nabaru equally mbabwate rights yabo abo batate benga bali qualified mbabwate kipawa kende yonsi barakole gasi ende yonsi but nabana bawene ko ba supported because in sachine nabana bangaini bakoleta magosa bagatama kuru ebinyoro sachinde batatageti ko banka because yobotaka ni bintu binde kabirevyo abana siasa and our governments Nkisi county government ne wene to come up with inchira abana baguchiko konyo na baroba konye abantu going forward one bana bambali uchisukuru ama niko bakorara isiko kwa barire kwende chiko sene chiko kwenda na ekesingera reka mukenya akabage gutara se county ya Kisii sana kwa no ase amagaje kyo bisiye governor wa Ruchi county assembly abantu mbara ari gose abana mbaro tumwe nginda bakraspa abasubati mbaro bali na abana ari ko nyara babuti toro sana sachinde onyora baruro sachinde onyora bayira ni rororo tumwe bona abana muna bali pako mwana na I think already less than 2 years bagotoka sika ko nyana imbure kubatwera abana muna bali bono abana mbabwati barumba bwati mbamaitiki batagere bakora barabo lakini abanda barenanga babale tomba maite abana barunga kibono bako ba ngekibaguruzwe situation yake so mubikana kwa kedichiko sachinde ndobwate organizations chiko konya abane kabira bali mwana tayo ndobwensi na abayibolitore mwana tayo wene ko ba situation buneringa gutweru isko ale gali abantu bakonya kusaberera nebinde kabira ebyo ntobwene to gutwara and my proposal even to it's unfortunate advisor ya governor but ntobwene to koranga because in sachinde ngote ababale kawaida nga even in the best cities ogende London ogende New York na bogosangi such beggars n'abantu bale homeless but gusi yaitense seseniri ebintu birororo bya abantu babwate chinka bintu kabire bimbi gwenda tiko bororo inde matekero ko banga no bale ase abarai baito bakoba aba MCA baito bakoba aso mugavano itakoba ngotwalere mechando sana tugwenda tiko bayigo and for me a responsibility yonto bwate chi NGOs sachino no enaba abana basubati abo bakogenda bebisa because in sachinde baranyale konyora gento gekepara umuntu amurutere chiringi 10 bosemia so that ntogwenda ko come up with strategies na ndibona linata bankagetenga ndire bararwete town ga chiwiki berisa tunaenda bakairana ntogwenda konyora permanent solution so that abantu kabira bali bakonyu ntu twale well wishers bogocha bateme gokonya abantu kabira so that baru a street because when we talk of human rights basic rights chitwale ko somera on needs chi abantu etwale batabanga food shelter clothing those are the very basic minimums nonyine karoko manifesto ya Kenya about KANU 1963 those were what they were saying ntoje to provide food shelter na clothing so ekarodo ikarabona iga years more than 50 years after independence mundu tabwati asago so atabwati ndagera tabwati yanga ine mechando sana tuwenda kuligera litotebya abarai baito nonyankurunsa to turerenga kitogo konya at least teenage rights chimo chiabo chitakere na the basic needs bado rights chitakere kwa wikira ni wa ase yani chibwenda kwa bakero umuntu abashwa denga nanye bwato bono na ase because karo kupana nga right to dignity dignity kawaida ne bintu biri basic twale chiyanga bono konyora umusubati utabwati yanga buya umwana utabwati yanga utabwati ndagera no kumenya bila dignity bono na gukorera wakili muna practicing advocate of the High Court of Kenya as a human rights foundation ya human rights as kwa manasoro kongorwa usi kwa Kisii county na Nyamira county sachinde common violators ba human rights imbarabia baiga
njom ombori number 1 abaraya babaitu togochora nabu the course of everything abaraya babaitu togosoma nabu bagwenete gocha onyega getembe TV batebya abantu baitonge bintu nigabira magendero nigatwa bangire noroche na the government institutions because you know as a corruption yeikere nonyena abana ngusabore nonyene birth certificate bakire school nsachindo muiboli okoru nonyene kenyoro konyora nonyemi moja ina gwete mbaki inetie serikali ya Kenya kwanza njaki ineti so that for me the first responsibility yoko ensure human rights inchire complied with that. We celebrate the Human Rights Day today na serikali wena kubeka in place systems chuko ensure freedoms chabantu the basic rights obogi mambole protected ko ensure nga muibita yogo chikocha mumuntu gutuka muibere gusamuite you know go solve disputes ye chikolete mechande yonspi ye familia na keregento babeke in place systems so that in the first responsibility go chikoba asabara iwaito bateme go tobanga buya bateme ko beka budgets chirakonya abantu namba ibere tubekere abantu into abanyene both aba Kenya citizens into abanyene to bate responsibility yo ensure nga rights ya keromuntu to respect you know tomenya buya buna neighbors tusikane tusikobugima amali y'abantu bande so that if both abarayi baito na into abanyene totemenga go take to that responsibility then you morembora abe buya abantu turamenya buya you know next year when we say nyasai karato bugima to go celebrate at days such as this then now to tebanga ebintu buya bya there's been an improvement ono gokorera ase litko lialero mna twatiko tangana litko ya human rights yuba eganga na neringa our rights our future right now na boygo ne litko lyo mweli lya mangana iga yokorwani sekichige ngo sitenda perseverance ngana yayo mweli yogosegeta gochisikali ne liga ko yote kamere ndabye abantu baito bamanyenga you know nyasa to created uniquely ntobwate rights yechichito tubwende ta komanya na inde tuetete tutige koba asege songo abantu bali tinga togo beg tumanyenga ntobwate haki kwanza yoko bamoyo yoko soma yoko kora biashara binde byonsi yoko associate yoko sasima nogo twara a comfortable life yoko dream onye ntubwate bugima buya abana baito barakine basome buya bache gotokonya in future so that thing don't have abantu baito you know ondobwensi tago shtua asomuraye taliko perform a function ya buya come out and shout and point it out tebanga murai torakora gento bya matuka yantu bwate chi WhatsApp group chire very very active temine tinga expression yo chikora mu murai baga TikTok they've been activists abantu bale very very active temine tinga torayo murai but yama sama go sare to ya point out na into tuwe katuanchane tomenye buya to respect rights chabantu bande to jikonda amanga njiro mu Catholic usenjiro mu SDA gingo gende kanisa iga o respect my right to worship ebego buya tusikane buyego tomenye no morembe tuanchane but to make sure nga into tuweka tuerwanereire tebanga abante bako cha utonyanyasa you know tuerwanere into tuweko monyene muntu tacha tuikaransire usato korere amabe tutaligo soka tutaligo come out and shout and say this is wrong so that ya sama bare na bana barayi baito bali abanyene na romurayi getasare gukwana abantu bakamotebinga gente kyoko tebankiraba so that umurai kara chato te ngorosi gepara oso se orura mariogo chinyagitari onye tararuego umuye te umurai yo ngaki pare terarosu marioga ya taracha onye ne class yo te boroseti ngerarosu so that toche outrightly to te bia balaye abaraya obeto to point out to be brave buna bagere bakabere na gure bono mbachite government babatanga ndutu arwanereire na inu korerwanerera so that naintu tolani kwerwanerera umeta basani ababaito bakorumate garoche kurukare andonsi
mba maithu express kelibagenete ne banga ne teile uri chiro ngo ikare otabanga banyene chi karogo ko batebya abantu nga tuwe choke gatokorega ndugwana gutwara chicho na mache ne binde kabiri so that aba gusina into to teme kuirwanira tumanye what our rights are onde tacha kutungaina mema na wakili yo wakili Wilkins Sachoki kwa veto kwa nere angensa ya nusu na nikato veto kuligerelia amangi kwa mano igoro ijobo ene bwa manyabanto kwa human rights kwa takana lero ne lituko linene lyogo chengira obo ene bwa manyabanto asigangena nerenga our rights our future right now se togo semelia bwito twenstolenga ki obo ene bwa kiroyomo kwa kwa bole bogosikwa abundo kolera antwani ya katembe lituko lero gusema mbia lero jeni ngongoro kwa ronyo toto nyingiri yanda kwa timiro bilionsi ejugo chikobwati asegeta serkia wanjete kia gatembe TV ekiunga kia mamusi magachi kamera ningakuru kwa hairi kia buga ni bondo che umtadiponi asanyo na boigo ase media transmission ningakuru kwa kahariri. Karibu sana. Getembe Television ekiunga kia mamugusi amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanine w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elyo aibunduze ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono eliaya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitume Lab ase nsemo ya Community and Online Working imeye skuru yigaya